Taküm alima tetsü oshia omen ya yamai lir. Tetsü oshi ya terenlok, yimjung yangluba, aser putepshidaktsütsü atema tongtibang ta omenji United Nations-i latetja lir. Na ya iba omen nungi koma angateter? Tetsü kati, oji tetsü sayur. Na netsü tama sayu, ni ya ketsü tama sayu. Ketsü kechi sayu. Sengka, koko ni ta sayu. Tetsü tama sayu koko ni ta sayu. Tanü asüng koko mejemir to. Koko sür külenji, pa majiyongdaktsü mejangdaktsü apu sang ni ta sayu. Apu ta sür sakar ta men ta sang ni, amentsüba. Noktakang ta na okay ta sang ta sür to. Jaja, jaja ta sang. Kong ta sütsüko. Kak ta sütsüko. Na, em ta sütsüko. Ji hak ta lir ji. Ji. Iba maji, item jagi tetsü tanur nü relationship ya jungrang to. Mama jemang ni to masür to, mama yongwang ni ta sür to. Saka mama yongwang ni, mama yongwang ni asür kodang tera mentetarak sürir, tzü jemang ni ta süta to. Ayongtsü, ajemtsü. Aser kodang sotsü nunger, masür antsü nunger, nung tzü nunger mix sür jemdir sa merper ta sür na. Aji mama yonger, aji ajemer aji, tzü ajemer, aji ajemer ko, antsü merper, aji ajemer aji. Tanung iba mala jagi tanur yinaodangji, tsürabur tanur sanungji relationship ji oshi jagi renloka aor hangdona. Anungji oshi jagi yimjung yanglutsübaji. Tatishitsü agi Angami nunger kati Ao mashi. Kerala nunger tia oshi lir, ozü asem train nung mena lir, tatishitsü agi. Ni Kerala nung wa niji temulung satokba jembidako. Pai Ao shia lir to. Tsümar aser nung. Angami nung waji, Naga nunger aser nung, yamaji adoji. Teji oshi jagi relationship jungdaktsüji. Anungji, iba oshiji, kibong nung tetsü tanur nü relationship. Aser kodang kibong nung tetsü tanur relationship lir yimjung lir, kidanger den, kiyonger den, yimer den, yimten junga toktsü. Anungji, aji, yuyinu ashibaji, aji shidakji.